Un peth dwi efo yn y fridge bob tro 'di chorizo. Garlicky, paprika-y, fatty, spicy, a mae jyst yn neud bob dim blasu'n amazing. A rhan fwya chorizos, ma' 'na ryw films. Tynnu fo off. Ti ddim isio fod yn cnoi hwnna. Sleisio hwn i hannar. A jyst torri o fewn i darna reit fach. Cael y chorizo. A fama, dwi padall sych, so ar y tân. So, mae 'na mor cymaint o oils amazing mewn chorizo, ti byth yn angen ffrio fo mewn olew. A fel mae chorizo yn cychwyn ffrio, t'mo', ti'n gweld yr oils cychwyn rhyddhau, t'mod, a hwnna 'di'r essence o chorizo, a hwnna oedd essence y broth nes i blasu yn Barcelona. A t'mo', ti'm yn angen lot o chorizo. A dipyn bach o fo mynd yn bell, trystiwch fi. Ideal, mae hynna yna wan, jyst ar ôl munud o ffrio. So, cymryd nhw allan. Ond ti eisiau gadael mor cymaint o'r olew at allu fewn yna. Lovely. A ti be, really tempted i bita rei hynna wan, ond dwi'n mynd i gadael nhw i'r broth. Ideal, so wan prepio y veg yn mynd i'r broth, a t'mo, jyst really ingredient really syml. So, dim bach o tatws. Just torri nhw mewn chunks reit fach i cwcio'n gynt. So, tatws fewn i'r chorizo liquid gold, ti'n fawr yma. Just i cwcio'n off rhywfaint, so. Dwi'n siarad bach o ionyn iddo. Iawn, yma. A na just chopio rhywfaint o garlic reit o'r yma. A wan fewn efo'r ionyn a garlic. A to, sweatio hein lawr ti. Just cael y sweetness allan, to. Ti'n misio chario'r ionyn ma. Wel, mae dwi'n bach o thyme. A wan fewn efo'r beans, fa ma' butter beans, di dreinio nhw, straight o'r can. A fedrwch chi iwsio pa bynnag beans da chi efo. Ella ddim baked beans ia, ond uh, unrhyw beans arall. Halen a pupur. A digon o pupur du yn hwn. Ideal. Nôl fewn efo'r chorizo. A un peth arall sy'n ar y broth hwn, di stoc cyw iâr. Just so mae bob dim yn covered. Ideal fel 'a. A mewn rhyw deg munud, chwarter awr, fydd y barsa broth yn barod. Wel, ti'n be, mae hwn wedi cael rhyw chwarter awr da wan. Mae'r tatws wedi cwcio trwadd. Barod i syrfio. Mae'n smelio mor dda, ia. Yes. Lyfli. Dim orffan ni off efo dipyn bach o parsley. Am Barcelona, nath nhw syrfio fe fi fel wejan o lemon, so dim bach o juice lemon. A ta be, ti'n gorfod cael bara crusty i fita fo efo. Dwi'n newydd tynnu hwn allan o'r pop de. Fewn i fi. Mmm. O! Ti'n be, mae'n mor gymaint o flavours yn mynd ymlaen, mae'n lot yn mynd ymlaen jyst efo, t'o, ti'n llio ingredients. Trio'r broth. Rhowch go iddi. To, gwaelodion y ffridge, ia. Ffrio'r chorizo. Gach di magic.